Hola, ¿qué tal? Hoy vamos a aprender a preguntar el nombre de las personas. ¿Cómo te llamas? Hello, today we are going to learn how we ask the name of persons. Vamos a conocer a otras personas. We are going to meet people. El verbo llamarse, fijaos muy bien en ese se final. Eso es un verbo reflexivo, pero estudiaremos más adelante este tipo de verbos. Pay special attention to the ending of the verb that's ending by se, and these kind of verbs are the reflexive verbs, and we will study them later. Como veis, el verbo llamarse es así. Yo me llamo. Tú te llamas. Él, ella o usted se llama. Nosotros o nosotras nos llamamos. Vosotros o vosotras os llamáis. Ellos, ellas, ustedes se llaman. Bien, mirad las terminaciones del verbo y esos pronombres. Me, te, se, nos, os, se. So pay attention to the verb. In English we usually say my name is, your name is, her name is. So we do not speak in English with about the name referring to a verb, just with the noun, what's your name? But in Spanish, as you can see, we use a verb and we use the reflexive pronouns belonging to each subject. So, my name is, in Spanish, would be yo me llamo. And pay also attention to the endings in the verb, because the verb belongs to the first group, the first conjugation. So, the endings that are in capital letters are the same as the endings of any verb belonging to the first group, okay? But pay attention that this is a reflexive verb and we use the reflexive pronouns to speak about our names. Pero lo estudiaremos más adelante. So we'll see it later. Muy bien. ¿Cómo te llamas? Yo me llamo Marta. Cuidado, no es necesario decir yo porque el verbo me llamo ya indica la primera persona del singular. So when we ask, what's your name? In Spanish we do not need to use the subject I, it would be the literal translation, and we would say just, my name is Marta, and we use the verb and the reflexive, but not usually the subject. ¿Cuál es tu apellido? Fijaos, mi primer apellido es Cuartero y mi segundo apellido es Gómez. So what's your surname? My first surname is Cuartero and my second surname is Gómez. También podemos decir, ¿cómo te llamas? Me llamo Marta Cuartero. And when we ask the name of another person, we can also say, what's your name? My name is, and you say your name and surname. My name is Marta Cuartero. ¿Por qué? ¿Por qué decimos tenemos dos apellidos en España? Tenemos todas las personas dos apellidos. El primer apellido es del padre y el segundo es de la madre. So, why in Spanish we've got two surnames? That has a very simple explanation, and that is because we have the first surname for our father and the second one for our mother. And we are going to see it. Esa soy yo. Oh, she's Marta. Mi padre se llama Antonio Cuartero. So his father's name, her father's name, sorry, is Antonio Cuartero. Mi madre se llama María Gómez. Her mother's name would be María Gómez. Ellos están casados. They are married. De ahí tengo mi primer apellido y mi segundo apellido. So the first surname comes from her father and the second surname comes from her mother. Bien. En España, como hemos dicho, tenemos nombre y dos apellidos. ¿Y en tu país? So in Spain, as we have already said, we've got our name and two surnames. And what about you? What is it in your country? ¿Cómo te llamas tú? What's your name?
Yo me llamo. My name is. Muy bien. Muy bien, por hoy hemos terminado. Muchas gracias y recuerda hacer tus ejercicios. Thank you, and remember, do your activities. Adiós. Bye.